Kisah Indra Budiman Mahligai Sakti dikarang oleh Cut Nyak Tihawa Arsyadi, jilid Keler, Kampung Blangme Timur, Kecamatan Jenian. Kisah Indra Budiman jilid Keler dikarang oleh Tengku Nyak Tihawa Arsyadi. Bismillahirrahmanirrahim. Nariput. Assalamualaikum tanglung junulang sambut hai intan salim bak kamo ganta ulun beri rutingan pisang ganta ulun pulang ranum musujo yang na ulun barika kenarang saboh rangkaian ba ulun tunyo lain cid hana pada ulun tuan tenaga ulun tan saboh anegro. Nyan ke hai gure lagi alun putrang kisah Budiman Indra Samlako ni cuba baca adik dengan abang menyesi padan cid roh mutimblo jilid yang kelih tentelun hidang sambungan alam masa sabohro ni baca laju buku lun karang rindungan dendam tadinga kisah lun ato buhu lun nadam supaya rembang ahli tadinga pat-pat lanjo tutulun tuan ulun harapkan ubah kedro karena ulun urung hinaan kebit pimenan hanalun imdro yang kehdilun susun karangan lun beri kerakan ulun pujaro bukan tan sayang si bungong mancang tengah gad kemang kagenang uro bukan tak sayang Indra Budiman bak cok subang karab mepalo untung na bagi neberi le Tuhan dahan hairakan ajai kasampo alah cerdek lisik pikiran kehai subangnyan kana ujaro. Astaghfirullah kisah karangan Indra Budiman Habalun Puwah pengarang Muprang nganjen hamirah. Subhanallah limpah sampai saleh pi mate Budiman Indra ada tro ajai pi kamu sampai bak pi hade ke putra muda bapi galak bungong mutangke hudip ngan mate picit gerida bapi mohon ranum lambate habis ratagle meraba-raba talo binek ruang urung kemawe talo binegle urung merusak Budiman Indra syahya muble-ble yo masa necre di nanggro raja 2 bulan trip ne jalan sabe hanalam sampai mantang lam rimba Indra Budiman sayang bukan le saleh kalahe bahaya jiteka bukan miga hingga ka sampai sang-sang han ele jalan musafa yoh nyan menyum grah lepah tu hati po cidiang pade piyoh le sigra uroka asa syahya muble-ble Bandung asogle bersukaria angen pijipot dirui bukan le sijuk lam hati lepi alam dada Indra Budiman yo nyanteng le gerak Rabbul Qadir Tuhan yang esa hingga le katro sulo yang akhir bintang surung ke lemah rahsia Nyum teka angen raya bukan le ujian ubebe gelanti raya kilat gelanti so sedum sare kuyu tan hati Budiman Indra menan kelumpo rahsia lahe yo nyan bengah le uroka faja Budiman Indra teduk tepike ia mata ile ingat rahsia ne puja Tuhan ilahun qadir batin ngan lahe bersampurna dua saketi yo nyan cinta le siat ka sampai kenan jihala gumiran tapa 2 jisare 2 sirungke raja kilatna jaroji angkat legat yo nyan le puna musike ne panggih hamba
Indra budiman yo nyan jawab le yang jet lon panggil bandua gata di lon rahasia beklam na lahe mengpua ke takbir cuba buh makna lon lumpo angin kilat lom blable ujian mugule kilat pilom na saban dua dra jino jawab le raja bohate tanya mubala Raja Hamirah lupa tak jahe kaji menghase kena tro teka tuanku jiprang jilawan sare sakit hati raja celaka nyan ke tuanku jino bek trip le bahta menghase tak pegat kuta Raja Hamirah yo kolam sampai jino jilam gle tengah jiteka Indra budiman yo nyan menghase encien saketi neswale sigra kedua bab bumo jino yo nyan le gerak Rabbul Qadir kajil le kuta kana meligo aso dum sare kana ngan bude kana so jaga bantu jo lape meceh kahase rakyat bebe pahlawan tiga Dalam meligo na putra kande tujuh sirungke yang muda-muda anak jen pari saketi sihe cidah bukan le laksana diwa Indra budiman pelale hati dang-dang terus sampai Hamirah raja urang yang kawai kana dum sare ji ato bude selingka kuta Gampung blang poh tengah koh pade lam blang ulegle baru semula budiman Indra baonan akhir jino lon lahe kejen yang teka Napa dum ura dinangro dicere yo nyan merumpok le tro buken mega jikalan kuta raya ategle jitu pola he budiman Indra yo nyan jipiyoh Bandung jisare Kaji mucawe pegat kenira pegat ngan tempat siat kahase pedua ngan bede alat senjata Kalian ngan tempat lengkap ngan hase alia nyan sare surat jirika ji pegat surat mangat ngan singke bahle lon lahe mengdua banja Bersama ini suratku sampai ke bungong pade budiman Indra menyasit gata bangsa gat pie menyasit pince urang menama Kau terbang pulang ke nole lain lam sare subang mencintra menyana sayang nyawang bek rele pulang boh hade dum barang raja yo golom langkah kenal lon hadir Yo golam sampai kenal lon teka Menya katrolon kenan hai kande Hana gunale gata binasa Yo kujian jina benata pike Bek duda akhe menyesai tema Menya hai Indra gata kamate Bale putra ti Faridun muda Jun putra bale nafsuhan sampai gata dalam gle kahabe nyawa tanda lun sayang katrang lun lahe bejetu kese rugo mubara takuatu kuko mare ku cungke ku puo hate kede keraja anakku saja habalun lahe kalam ka akhe surat ke gata Alia ji surat jilipat sare ji cap hase ngan nama raja ji romlam awan rijang yo nyalle anak jen sihe saketi raja Ubah budiman yo nyan ka sampai surat mugule lam limung raja mu prut kejut pabungong pade yo nyan ne plole laju ne baca Muka kamirah kipah mu uke tepeh tan hati budiman Indra hanjien ne dengar narit yang singke darah sang ile badan mengumpa Hana jan habe ne baca hase ne cok penale ne bala lanja ne priyak kereta ne bala sare haba ne cae menofun kata Turalun balah kekahai sihe bersiju hati belupia dada harita raja halun pulang le tiga lon lahir dalam perut bunda tiga lon udep tiga lon mate kalian lon pikir ugongan laba titiap di nanggro mengnyawa kalun tre kena lon hade konjak mesenda titiap kalun cok halun pulang le Megah lam mate budiman Indra Kede lun pulang lam anak bude Mangat taturi budiman Indra Dilun hai rakan sitka lihase
Tajak bertarik cok pulang atrak, menyetak cangklak galak ke mati. Saleh mengulir di Bukit Mega, alian surat legal lipat le. Neromeo nyale dalam hawa, ubah tentera jin. Hingga kah sampai, hingga kah hasil laju ji baca.